amanena kuti chifukwa chokuti zinthu sizikuyenda bwino. Tinamva nduna kuyankhulapo anayankhulapo zinthu zingapo zina mwazo nati ayi boma likugwira ntchito yake fena kuti zinthu zimwena boma zinthu sizikuyenda ndiye kuti pofika tsiku la lero zitukumeza kuchitika mdziko muno CDF nzinzake zonsezo bwezi pano kulibe construction ya M1 kuchokera ku Lilongwe mwakafika mpana ku Chiweta sikanachitika nzizo zotero zimene kuchitika padakali pano. Mafuati ngomva ndemanga yanu pa kuyankhula kwa mawu awiri amenewa kuti comment yanu ndiyotani tiyambeni mesakasakula. Ineyo ndiyamba chonchi munthu onena kuti suli mboma suli ku treasury sindo minister of finance let alone nduna uliyese siwe president siwe nduna siwe civil servant kuti umagwira minister of finance. How do you go pansongana kuonana kuti boma lili broke when boma tikuona kuti likuyenda zinthu zikuteka aupereka ma service whether ku agriculture whether ku health chicho simena Malawi amene aulandira zimene makamba nduna za information my project akuchitika akupitiriza. So how do you say kuti boma lili broke? Look, iyeyo ngati atopele muluzi ali broke kunyumba kwake that's his house, but they should not speak on behalf of government that is broke over something that has no evidence whatsoever. The evidence on the ground is that government is not broke. Nduna za chuma achitola banda abanga popano budget yo abanga pass ku parliament. It presupposes there are resources. So the government is broke. I will not know. The only person that said government is broke was Bidam Tarik. And he probably having a good boma could the government is broke. Maybe that time another boma will be broke. That's that time. Today government is not broke. My larger comment would be it is fashionable these days. Kuti opposition na odi analimbu mwemo akapita pansonkhano umagamba za boma. They say this about government. President Lazarus Chakwera apanga ataki huku guli maibanda guli advere muluzi obviously Mtarika Gabambe Jihana ose amukhalira kwamba nkhani za boma nzovetseka nangasitiri mu political season nthawi yafika yoti athu anene zimenezo komano ndimanena kuti Amalawi sokusa. First and foremost afunika azilemekeza Amalawi akapita pansonkhano azoti pano tikulankhula ndi anthu anzeru zawo zimetu ndenazi azipanga digest sutangolandira kuti ngati chani kuti ona Amalawi ndi anzeru. Each and every person that goes to a rally amapita ndi open mind amayembekeza kuti ave zinthu za nzeru. What we are seeing zezochitika opposition is oversection chifukwa sukuona kuti Amalawi akuwapasa zinthu za nzeru. The only thing they are saying is to attack government, which is fine. But at the end of the day, people don't just rango for the boma liliwiki hapa maboza. They also want to hear your plan ya chani. Yeah, arubele plan ya chani, arubele muluziona kuti Amalawi ampasa boma angapake chani. Why doesn't it start kuti ineyo kazabwera kuti government is kale broke maboza amene nawo nzapanga chakuti. Sawu nacho tuba. Chimozo muzapita Mtarika chimozo akafika akapeza chance yolankhula akangotuluka pano ndi apo akachoka kunyumba kwa pano ndi apo basi ndi milandu yokhayoka ndikuopseza Malawi ndikunyenyani inuyo ngati ifeyo sitizavomeraso 2020 tinavomera zopusa sitizavomeraso ndemi wasaying kodi ndalawu afrachani. What is it that he wants? Zimapanga zoyipa iyeyu ziyamakamba Kevin last week kuti munthu ukathamano usamaswe phale foni we sunga kukude chimanga kwatuli madukukuta sunga kukude chimanga chokazinga pa phale foni we mwana wadatha mkama mulibe chichose sunga adye chimanga sibwino kuti uziswanya phale chifukwa uli na dzukulu uli ni wana amene mano wawo akalewo dzaza mkamwa adye chimanga sibwino yocho iwo acha number 1 ndakulu ne dziko lino kuti alionongera anawa amene ali nzaka zambiri zokhala iwo aja akula zaka 85 chawoto wadalitsa akhalitsa nthawi. I don't think utsogolo will another 85 this is the reality of life. Nobody is going to live forever, and the longer you take on this earth, the less days that you have in front of you.
He must recognize that. Kuti sibwino munthu ufuna kuti dziko lino aliononge umanena kuti ife sidzavomera chisankho Amalawi sitinachite sitinakavote ndiye chimene ananena kuti sadzavomera ngati chisankho chachita kale cha cholinga nchofuna kuti Amalawi azizaphana Amalawi iwowo sadzaphedwa. He will be protected kunyumba kwawo kandani azapanga protect alini government security imene ni mapasa 40 na former president azapanga protect anawo ndadzukulu awo ali ku America afuna ana anzawo na mina zizafa afuna ana anzawo zizafa zachitika ku Mozambique anthu aphana anthu akufa 300 chakuti 400 chakuti. What is happening today? Amene amatsogolera amene amanena kuti ine simvumera chisankho went to the State House kugwira mkono wa president amene asankhidwa chapo. Yet people have died. Nzimene afuna Peter Mutharika zimenezo. So Amalawi we should not be bullied but ngambati bullied. Sangati pange bully Peter Mutharika. Sangati pange bully atupere kuti azinama maboza kuti kuno we are broke. Zwe zisazivere. Awawa afune kodza phunziro kamu 16 September. Uzakana kuti inu mapanga spread amati despondency. Mafuna anthu azidandaula so Amalawi akafa kuti we are broke ndi apange chati azilira kunyumba kwa Amalawi akhale basi atupere wona kuti we are broke kubangwe ndeti zilira ife when we know kuti is lying. Government is not broke. Government yoti broke si mapanga zimene zimaoneka kunjaku zaboma ma services akupereka boma zona kamiseu kachani zikutheka ma bridge in town mosema ndalama zikuzofa zikutuluka mosema apanga zithu apanga ka irrigation kachani zambiri zochitika ndi boma lapanga broke palipo nkungofuna sokoneza. Ineyo my plea kwa Amalawi ngonena kuti zilunga zimezi akakamba mafusora so iniwo mwakamba kuti government is broke inuyo mkalo amboma mzapanga manje kuti government is broke azapezeka kuti alibe chokapa iwo aja atupere ine chimene ngalangise apite kwawo kumachinga azikapanga ku campaign because last time he lost the election 2019 UMP he lost. That's why he's not a member of parliament today. Farmer Jusa Zochita, instead of concentrating on instead of building his career he thinks he's already on top when he's not on top at all. He needs to come down to the ground and connect with the people of his people in imagine Kakuntaja. Aga for the reso 20 September would have been parliament. From there, that's when he can relaunch his career. Otherwise, he's moving too fast. Mwina Dintima often also is relevance. But at the end of the day, Albert Mullis is no longer relevant. Agenda for change in Ataka Regale. When he first came with the agenda for change, he was youthful. Some youth thought we have now our own Albert Mullis. Adam passed some 700,000, I think. Ulendo Yamba. Yes. Ulendo Chiwiri 200 worker. He even lost Umachinga Untaja. So if I were him, I would go back to the ground and do some basic things other than chewing what he cannot swallow. Malawi is excited, he's what? He's a good young man, a jolly good fellow. Very media savvy. I think I enjoy it. That's why he has lost the credibility as per his performance in Musango ziwiri zimene tatana nazo. Mwene ndi mile bomba. Chabwino. Zikomo. Tathokoza ndithi. Zikomo. Tifunse Mr. Mvula. Comment yanu. Ndemangana ndo la. Nkhani mene ndira nkura koma ndenene kuti kwinako indi ndikufutani. Izi ndifuta pang'ono. Fori mwana wangu. Yeah. Mvula mwana wangu wanza na muluzi. Yeah, amuluzi ndazanga. Ndiye mwandu. Nawo kuku. Ama uchana nkoro ndiye. Yeah, ndina kuti ndinokoro wako watu bebe. Yeah. Ndamwa kikona. Awajeza ndananga. Awajeza ndananga. Ichabwino. I don't have vested interest. I have strong views about it. Thank you. Right. The current season, nangatika kumba tikarowa huku nditirowa kumene tidari kuja kudiefu kuja nditi yakalangati tikukankazi ndikusizinali bwino. So ndikunena kuti sindikuyenera kuti mwina sakana lankhula choncho. And I don't know kupena nayambira kuti lankhule. He has been a minister before. He has lived in a house. President Muluzi, former president, amaziwa kuti boma. For you to describe kuti boma is broke, unless it defaults on its own, kuti sikuletera kubweza ngongole meatenga zitambiri zikuchitika. Iyeyo ali ndima MP munyumba ya Malamulo.
who have been passing budget year in, year out, paka 5 years, paka budget in about a few days ago. In the response to budget, sina amfe upoya, nedipoya, ora ankumba, kuda ankule kutia ife, munotiri parliament, munoboma ili bendarama, I think that was a statement, an overstatement, because this is it's a professional statement. It's a statement kuti muntu wanenaboza professionally chinichone jusa ina kuti unene because boma likupanga zinthu zambiri likupereka fertilizer wosisa ntengo likumanga misewu likupanga yes vinhu zvira tikulephera because kobereka kama kawo kochepa kuma zinthu zambiri masukulu akupereka maloni zita chichonse chimene chofuna kulandira chikuperekedwa. We are paying our debts. Yes. IMF program is tight. Adubere cannot tell this country to say kuti my reserves panga carry over. Another cabinet minister to Ndawa DPP. Another cabinet minister kara harimo akudziwa kuti mwena panatenge ndondalama carry over is it napeza mokuti swano zinafika mokuti. He should be able to describe kukara broke in the best terms. Kuti mwena zakuti and by quantifying ichi kulepereka because ichukhala makuti. So mwena has been nankura to giza and George ku report in the season ya maboza yofuna kwanamiza anthu ovota kuti to come up on this story to spice kuti akalankwa chintu anthu aziganiza kuti uyu akulankula bo mwena akulankwa sina ndizina koma chilungamo I think isana nankule zoyenera. Ndikukumbukira kuti pa meeting yomweyo ma functionaries awo UDF talked about so many other development programs anachitika under UDF, but they forgot to talk about the loop side kuti ziliposo zinthu zambiri zimene sidakhale bwino zimene akunkuya nanena kugulisa kwa makampani zina ndi zina zimene sidakhale bwino because UDF is the party that took over from Kamus. And the many in a midwife, you and as it was many Kamuzanatan, as young Anasia. What happened of it? Yes, you would say IMF, it was done under UDF government, my company, and that downward spiral, Utamanga to the abyss, has continued to Pagapa. So I think in 2000, Tikumbusa and was made that Jilika during a period many nakhala mbowa moja kuti imno mnapanga mojani zinachilika zichani ndiye anthu azilankhula zimene zichi. So I think it is very important ngati ukuziwa kuti your presidential material or ufuna chipani chako chipite pasogoro, you must be talking about your new agenda. Mafuto de watu sefita aona they are not caused, the Elenino was not caused by Chakwera. Second Fred was not caused by Chakwera. Ngamba was not caused by Chakwera. This Zambiri sana kare. So you should be able to say ineo and the kakarambomam ndizapanga zinduzina in a different way. Ndizapanga choncho. Roll out your agenda. Talk about what you're going to do better than what is happening today. Have an alternative. So for a young man, a university trained, I will elaborate. We should not be just talking about politicking, because at the end of the day, people analyze what you have said, and people are able to say, this is not an. He's a smart young man. I've not heard him, I've not heard him, but at times comes in different forms by talking something which is not true. Which is nonsensical. That's what nonsensical. You are actually saying, you are disinforming Malawians. And you must do it and do things that are proper. So, my appeal is this is the first campaign. Azera mkula zimene anga za chite kwa Malawi kuti zipulumutse mtundu wa Malawi. I have not heard him articulate a policy statement that this is what I would do better. He has been in government
and I would take him now to Tungatwendwa, Kabambe, even Ngakara Peter Mtarika. These people have been in this government. A greater part of the mess. The mess did not start in 2020. This other person is trying to midwife the mess. So I think we should be reasonable and accept so I'm going to advise UDF and the I think they should have an agenda, roll out an agenda. They had 5 years of time to prepare for an agenda, and then they should move on with a new agenda. The same thing I appeal to Mtarika, I appeal to Kabambe. Kabambe should not just be talking about Napangazakut. He should understand that it was part and parcel of the government. Chirima, if you are true about the legacy, you should remember that Chirima was the second in command in this government. Budajogamo, Adamada Chirima. If your strategy was to say, Muyambe kuipisa zimena na baka Chirima, then obviously the legacy will not be projected. So my appeal to Oseo, Upanga contend, bring an alternative agenda. Tell us, Gadamuzasie project ya mega farms. Tell us, Gadamuzasie Kumanga myself. Tell us, Gadamuzasie Kubanga my irrigation farms. Tell us, Gadamuzasie Nzaja Bejabe. Unenezano, Ivajabe. If that's mining in Zasia, tourism to Zasia. Can my education go to university Zasia? So because even Zajab, Federal Zasia Berek, was a good Zasia Mogud Makuru, and the Nzanu Sanatuka Nepo 5 years. You know, Mzamba Kuranko, Zasia Kutuan, it was very much the car. The Zasia Kuberes Makadete Mucho does the Kappa Zawan. This is Zasia. Zasia Upamabino. Zasia Upamabino. Tell us. Mutuuze tu amala wafuna ziwe kutukotiza karabanji. Tizasi ya kupeleka chimanga cha ore is made by Vereka. Tizasi ya kupeleka chitukuku the whole across the whole country. Osati kuongo kara ku section most. Tizasi ya kupanga advertising chito because masiku ano chito kutare bedwe mundu kumakara advert. Manga pikisana. Ngati waruza pa advert, waruza pa competition. That's it. That's your problem. Merit has got to prevail. Merit won't prevail ngati maifu sambila lipo. Ngati Zasie ati uze ndekuti asanamiza Malawi pongo kala ndi disinformation. I'll stop there. Tatokoza kwambiri Mr. Mvula. Tatokoza Mr. Mpekasamba. Mwamba mena nankulira bwana Kasakula maso kale Mr. Mvula nkhani mene imene nankula atupete muluzi ku msonkhano munachitika ku Bangwe Desert Grounds kuti boma padakali pano lady block. Chichewa chake kuti yani tikati block. Lapsha. Libe COVID. Libe COVID. Boma lapsha, libe COVID. Alikwakwa. Alikwakwa. Alibegantu. Chakwe. Amavuza ndo nini nkantu ine. Ndili am broke. Ndili yose. Ne anduna zofresa nkhani na kuti yayi. I think kulankhula mene kusunga bwino. Fere padakali pano mungamene tamvera chokera kwa akulu awiriwa kuti boma likupanga zinthu zambiri m'Malawi muno zitukuko zosiyana palibe chayima. Soneza kuti akuthandiza kuti akubwezeresa zinthu mchimake. Ine lero mafuta imvende mangano pamawa awira amenewa. Kuchokera ku mbali ya imene lankhula amuluzi komanso mbali imene tamva kuchokera kwa amenewa akunkuyo. Choyambirira ndinene kuti monga ulili ufulu wawo. Amvula anena kuti sayankhulapo zambiri mankhani atupere. Anatero eh. Koma monga so ulili ufulu wanga. Ine ndiyankhula. Chabwino. Atupere muluzi akumandimvetsa chisoni akamapanga zinthu. Akumandimvetsa chisoni kwambiri. George anapereka ka track record mmene moyo wawo wandale wayendera. Koma chimene chimene akhala sakuchivomereza kwambiri atupere muluzi nkuti kusiyana ndi ine mwina ndati ndiyambe ndale kapena akasakula kuti ayambe ndale tikafikira padoti ndale zathuzo tikayambira padoti penipeni kuti tikuyamba apa 1 pamene pambo atupere muluzi ndale zawo
adayambira pa mpando wa sofa. Mpando umenewo ndiwoti anthu adauona kale kuyambira kalekale 1994. Chilichonse chimene angachite Atupele Muluzi akamapanga amamvala nsalu ya yero yolembedwa UDF. Nsalu imene ija anthu amdziko muno adayamba kuiona 1994. Ndipo ndikovuta kwambiri kuti chilichonse chimene angayankhule Atupele Muluzi munthu asakumbukire kalikonse m'Malawi muno. Ndi chifukwa chake Atupele Muluzi watalimbikira bwanji chitsanzo chija anapereka George. Chisankho chapitachi adapeza mavoti 200,000. 200,000. Pamene munthu wina amene adayamba kumene chipani chake UTM adakapeza mavoti 1 million. Kusiyana kwake nkuti chifukwa nsalu imenechi anthu anasanayione. Mundipetsa chachiwiri nchakuti ngati pali chinthu chimene chidayamba kupanga pa Chingereza amati corrupt, kupundula kaganizidwe ka Malawi pa nkhani ya udzidalira, pa nkhani ya kulimbikira, pa nkhani ya kaganizidwe, pa nkhani ya mayankhulidwe, zidayamba mchaka cha 1994. Chipani cha UDF chidayamba kulamulira dziko lino. Chifukwa ndikale lonse Amalawi sadapatsidweko 50 kwacha ya ulere. Kuchoka 1964 kufika 1994 palibe Malawi amene ankapatsidwa 50 kwacha ya ulere, palibe. Mundipetsa koma pali verse mundole ndiwerenga ya Bible. Verse ya Bible. Chabwino. Exodus 20 verse 5. Usazigawire kapena kudzipembedza pakuti ine Yehova Mulungu wako ndine Mulungu wansanje, olanga ana chifukwa cha tchimo la makolo awo mpaka m'bado wachitatu ndi wachinayi wa iwo amene amadana nane. Exodus 20 verse 5. Ndikuneneranji zimenezi. Kuyambira 1994 chinthu chimene chakhala chikupundula zonse zimene tikuzidandaula lero pa list ya zinthu zonse, koma chinthu number 1 ndi bodza. Mwandimvetsa? Atupele Muluzi anayenera kukhala ndi munthu amene adakalangiza zimenezi. Chinthu chimene chapundula zinthu number 1 ndi bodza. Bodza la atsogoleri. Mwandimvetsa? Ndiye kuti mutsimikizo kuti Atupele adatengera zimenezi. Mukakumbukira Atupele adapita kuti adakanena kuti ndinapita mdziko la China atanditana president wa kumeneko Xi Jinping. Anthu adadzuma makumbuka chachi kwambiri. It's a sign kuti mwana uja adatengera chilipo chimene adayamwira. Koma zimenezo lerolo nzovuta kuti anthu azimvetsetse. Chifukwa chani? Akudziwa anthu ambiri kuti izizizi tapanga kuchoka 1994 kufika pano koma palibe chimene chitathandiza. Mwandimvetsa? Lerolo chimene ndawerengera vesi ndi chakuti zimene akunenera Atupele Muluzi kuti boma lili block nkutheka kuti Atupele Muluzi sakudziwa. Boma silili block. Mwandimvetsa? Boma silili block koma Atupele Muluzi wo sakudziwa. Chifukwa adakakhala kuti akudziwa. Siku zimene ziyatanena ndikupatsani chitsanzo. MP aliyense mdziko munomo akulandira walandira pakuthapa budget imene pakuthapa chaka chimene cha bomachi 200 million. Mukayiphatikiza ndalama imeneyi kwa zaka kaya ziwiri ndi 57 billion. Boma loti block silipanga zimenezi. Boma tukamba pano likumanga manyumba a polisi. Boma loti block silipanga zimenezi. Manyumba amenewa adayenera kumapitirizidwa abambo awo Atupele ali pampando. Akuzindikira kuti
akunkana achulukira mdziko muno mukundipetsaka mabridge amene akumangidwa pano pawa adayenera kumapitilizidwa nthawi imene ijayo chifukwa chake ndanena kuti atupere musanayankhule mukakhale pansi ndi bambo anu have a serious and candid talk with your father mukundipetsaka chifukwa mapeto ake adzingophotchola kumango akalowa apa ogera pophwanyika akalowa apa mwinanso nkutheka kuti chifukwa chake anthu akwawo adathamangitsa pa mpando wa MP chifukwa mwina adaona anthu akwawo kuti sizitithandiza izi chifukwa akanakhala yena adakapanga analyze kuti dziko lilayenda bwanji zaka 24 zapitazi chiyambeni democracy lerolo atupere sanganene kuti mdziko muno muli njala chifukwa chachakwera pamene anthu akudziwa kuti kamuzu mmene ankanyamuka ankasiya pa mpando mdziko muno munali nkhalango phiri lililonse munali mitengo ndipo anthu akudziwa kuti kuchoka 1994 kufika lero chizaka zina zake 10 ndi bambo awo amene ankalamulira dziko lino chifukwa chilungamo chake nchakuti olata yankhula bwanji koma ngati magetsi ndi osakwanira ndiye kuti wonse amene analamulira zaka zimene 24 sadakhoza sadalikonde dziko lino ngati mabuloko a skulu ndi osakwanira ku mtundu wa Malawi ndiye kuti wonse amene analamulira pakati apapa china chake adaphwanyitsa mukundipetsetsaka lero ngati tikuvutika ndi njala kumati ng'amba ikangobwera pang'ono kaya kungokoloka pang'ono basi anthu a Malawi kulira kudandaula ndiye kuti pena pake kunkhani ya zaulimi china chake sikinaende ndipo nkhani ndikuyamba pano ndi ya chilungamo chifukwa chani muona kuti kalikonse ngakhale timaomba m'manja kumayimbira zinyimbo nthawi ya UDF mpaka natibweretsera makubukira bandini akamati TOT band kuchokera ku Tanzania anthu kumavina kumaomba m'manja kumatani koma sitinkadziwa chimene chimachitika kuseri kwa nyimbo zimene timayimba adabwera Professor Pingo Mthalika adayeserapo kukankha kumapeto kuzinadzavutako pang'ono ndipo nadzabwera zinazi pakatipa ndiye mavuto khokha mangotema wanthu kupha malubino kutani kubandalama mpaka na zino makaloka konto kwawo zimene zizi Amalawi sana iwali atupera adakakhala pansi kupanga analyze zimene zija ngati mnyamata kuti waphunzira mbado uno zama internet zakuzidziwa adakapanga Google kuyang'ana kuti makampani sakalipita kuti ndi chifukwa yani lero lupezeka kuti ma irrigation schemes onse kuonongeka amene ali pano akukonzanso kumene lero adzikana ndipo malini bro akuona ngati anthu akamankhula zazija anthu sakulumikiza kumbuyo lero ndikuti nkutheka ndibwerezenso nkutheka kuti zimene zikumatuka pakama patupere zimene zidapangitsa anthu akuntaja kunthamangitsa pa mpando wa MP chifukwa si chinthu chamasewera mwana wa amene anali mtsogoleri wa dziko lino kwa zaka 10 anthu nkulipakira kadzipita nyamukani madala kadzipitani kalipo mwanimvetsa kalipo ndiye ndimafuna ndinene kuti nzaka zonse kuchoka 1994 kufika lero Amalawi tidachita chinkondwa ndi ng'oma pachikewa pali mambi amati chinkondwa ndi ng'oma chidanyeketsa mpoto pa moto Amalawi tidachita chinkondwa ndi nyimbo hapingu senderani kenaka ife kumathamanga zimene zija ufulu makalandira ndalama kumatani osadziwa kuti kuseriku masikimu onse akuonongeka kumathamanga kumatani osadziwa kuti kuseriku mabuloko sakumangidwa ndeti matika chokoko imba kuja nkupita kumanyumba kumakubereka bana tika chokomene kaomberaso manja akabwera kuomberaso manja mwanipetsaka osadziwa kuti kuseriku mabuloko aja sakumangidwa kuseriku ndalama za boma zikubedwa kuseriku akumapita ku escom kumakatenga mafuta osadziwa Malawi kuti kuseriku anthu akuphedwa osadziwa Malawi kuti kwa Adimaki kuja akutenga anawo nkumakadzaza kumene kuja mpaka kampani yokhangati Adimaki yoti lerolo ikuyenda ndi anthu ogwira ntchito 1000 osachepera 2000 Adimaki dali anthu ntchito 4000 chakuti nkumatengaso ndalama zapo kumakalipira ma insurance azikaza awo magalimoto chani osadziwa kuti ku green belt kukubedwa ndalama koma timaomba manja mwanimvetsa nderero wachokapo chinkondo chimeje kuti tibwereno ku nyumba za kuti inu chauta ndi amaphunzitsatu
amaphunzitsa chauta mudzatere cyclone Fred mudzatere kuti pweteka kumakolera koma chani kumakanika kuti tikukanika ulo ndege tilibe anthu kumafusa kudi mese dali ndege zili kuti kenaka kumazidika ari sama bangaro service zile choka zona titere basi kodi anasukula fulaka akhala ntempo chitika ndichani ariru amabandira abantu titere kodi kuli kampani kwadatsikula kampani ya sugar selima sugar ndi sugar amene yakupanga azoka kuti mafufuza arama magawana ndarama tafufuzani 400 billion yapita chinkondwa ndi ngoma mwanipetsaka chinkondwa ndi ngoma lero tikukamba pano atupere adziwa kuti mdziko muno mukumangidwa ma ICT labs 75 ndipo bungwe limene likulipira zimenezo ndi bungwe la makala mukundipetsaka kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya dziko linolo bungwe la makra kampani ya boma akutenga ndalama nkumangapanganso invest kumadera akumidzi lerolo masukulu mamangidwa masukulu oposa 100 malabotari science kumadera akumidzi mukundipetsaka ma irrigation scheme akonzedwa anthu akuona chifukwa zikupindulira iwo mablock akona akumangidwa anthu akuona chifukwa nawo aonera sakukhalaso kugomvula sakubwererana ku nyumba mukundipetsaka so chimenecho chidakaphunzitsa atupere kuti pano patafika nthawi yoti bodza tisiye ino akanache mungandiuza kuti munthu Malawi wanzeru angavomereza kuti njira dziko lomwe ndachabwera achabwera na mwana wetsa ngamba achabwera napita pena paka nkukamba kusairo ninyo chikuti bwere Cyclone Fred ku Cyclone Fred anakapusana achabwera moti mvula imadulayi ndikuti ndachakwera amapita pena paka kumaka tsaka mvula ndi politician wanzeru angamanende masonkhano kuti uyu njala yabwera ndachakwera zona muona ngati Malawi basi adzikhalabe ogona opepera choncho funso langa lalikulu ndilakuti ngati akulepherabe pamene kwabwera kusintha ngati mene kukuchitikako Amalawi akuchita kuona mmakomo mwawo kuti njala iyi yabwere foti mvula sinata koma ife tinalandira fertilizer kuchoka ku Mega Farm anifa analipatsa fertilizer ife tinatenga ngongole wa AIP akuchita kuona ndipo kulima tinapala mminda mwathu ndiye kuti boma lo linaisetsa mvulayi amagwetsa ndi chauta ndipo kuti isiye yambe njomba chonchi amene adalula mitengo ndi omwe wa DPP amene amapha malubino ndi omwe wa DPP mufuna zona Malawi ndo opusa saganiza atupere muluzi sit down and calibrate what is coming out of your mouth otherwise verse ili mudzali kumbuka Exodus 20 verse 5 ndidzalanga vana chifukwa cha machimo amakolo awo mukapanda kusintha kukhala basi effort yani yonse makobedi anu wonse mudzingolowetsa madzi chimene mukufuna simudzachipeza chifukwa tikupitako bodza silivomeredwanso Amalawi anamizidwa nthawi yayitali kufika poti mtsogoleri wa dziko kumanama kuti ine sindinatenga cement nkumadza lero ine sindinamentalama koma 150 kumakalowa kwa akaunti wake 145 million kumakalowa kwa akaunti wake mabodza amene akasitivomeranso njala yabwere foti mvula yasiya yadula osati achakwera Malawi aliyense zimenezo akudziwa chilungamo chimene aliyense akudziwa ndipo kuti mmene zilimu pota DPP anachecha mitengo mmapiri monsemu kuchikangawa mmene zilimu tikuyenera kulowera ku irrigation chifukwa chauta adadalitsa ndi nyanja ndi mitsinje ndi nthaka yachonde tisinthe kachitidwe kathu Amalawi tipiteni tilowere ku irrigation lero chakwera kuti akukonzanso zimene adapanga kamuzu ma irrigation amangidwa 1973 nthawi yonse amangodziyang'anewo Tatokoza kwambiri zikomo kwambiri ndaona kuti kupanga masewera somaliza yifukanga nzambiri ndatokoza ndimafuna kuti tipite kukhanina masanatero amvula alipasi 1 minute nkhani mimi muyimaliza manje just 1 minute sakambana 1 minute kapena ndikudumpheni kapena ndikudumpheni oshore ngore nagoyai ngore ngana ngwenjera kuti pempho longoti amene ndipita kuchisankho pempho loti mene ndipita kusogoleko mene ndipita kuchisankho tintira nkhulezo wona tikhale genuine ndife ndizipanga plan kunyumbako ndizipani zathu ine ndikalankhula izi chilungamo zinthu zimene tikufuna kulankhula
tikhale ndithu ndi masomphenya opita mtsogolo kunena kuti izi akuchita Chakwera izi nzoyipa ine ndizapanga zabwino izi kusapange kulankhula mwaphuzo because zinthu zina mega farm ndi game changer ka local the mining game changer my irrigation the game changer tourism game changer zambiri zimene zikuchitika kutenga nifu kuti zikathandiza kwa agriculture ndi zinzoti moyo ukhala bwino bwino so tikalankhula choncho ena amangogenza kuti aya basi amenewa akupanga promota Chakwera oka chilungamo chimapweteka kwambiri kama chimva so sitinakhale pano kupanga promota Chakwera tili pano kunena zimene zizoona ngati iwo ali ndizoona zina abwere ndi this is a public television auza DG ifese timati tiwawatepo tisuse zimene akuti zikuchita chocho awapasa ngatapoya abwere program ina ngati omwe kuti ife tifuna zanene zathu muzapasi azakhale number 4 apa tizakhala tikulankhula napo mpano kuti niyo mukadapanga chani chimene mukadapanga because nthawi zina anthu when the face ino yatolankhani amakhala ngati uchinjira kwambiri kumalankhula zinthu zimene zinizaboza because akusowa they cannot be held accountable, they cannot be challenged kuti ibe option so pena useninso tolankhani athu nthawi zina you give platform to anthu ena kuti apange disinform you don't fact check kuti ichi mwachilankhula bwanji ichi mwachilankhula bwanji amuthandauza chani iniyo musapanga bwanji so mwina pamene popo ndipempho kuti ine anthu azilankhula zoona komanso aziziwa kuti zipani zawo zachokera kuti kumene achokera kuja kuti ali bwanji because nthawi zina umapanga force anthu kubwerera kumene kuja ukakumba because iwe siwalankhula zabwino uku so they go downstream to go and check kuti zimene kunenawa zili bwanji kuti nthawi imene kunachitika bwanji because akapitirira ngati nkhani imeneyi ndiye tizakubatula kumene kuti nali tonse zakumba nkhani zokuti kumuyoko wanali ivitu from a horse's mouth osati from kumva mziwana koma nthawi imene yo ana samaziwa ya school alright ivakera kukumbutsa takumbutsa tathokoza kwambiri mvula sikombo kwambiri anakasakula ndipasana 1 minute mumaliza bwanji nkhani imeneyi I think akuluakuluwa ayitsindika bwino pakana kwatuluka mavesi kuti chauta ngwasanje amalanga mwana chifukwa machimo abambo ake atupere ndibwerezeso atupere blues mundale akadali mwana akayambireso ngaladayambira pa sofa muja ukambira Kevin ndi I would suggest abwerera apite pamphasa kumudzi akakhale pamphasa achita concentrate basic politics zimene ulimbana zozi sangazikwanise sazimaliza first damukanika kale he doesn't have support throughout the country what he's doing is a waste of time kuti azipita pansonkhano if ngati ndifuna upanga seek attention malingana ndi alliance wa okay let it be but the point is akachita masewera parliament yobwera isapitaso ndengati afuna kuti achite ndale zobambo ake apange kuti zakubanja iwo it's a family of politicians ndiye bambo ake tu anayambira kubasi pakano khala kwera secretary general adaphunzitsa kamuzu secretary general kena ku secretary general MCP kena ku tothana kumene ko zatha mpamene basi business kudzamba UDF so iyeso apange chimodzimodzi otherwise zomapita pansonkhano kumana mabodza wakamba kale Kevin mabodza adatha mabodza situkwafuna and Malawi achenjera this is the 21st century suri mtungana mizi so I even don't know why my politicians amapita pansonkhano kuti achakwera this achakwera that azoti awa adali limodzi na achakwera awa nichakwera wapangira chakuti lero because kwacha afuna udindo afuna zina mzamala kuti naye kani comeback ngapange chakuti mubwera bwanji mudabisa kashikete mdzikomo mudagulitsa ndege yoti bwezi banoti nayo ya dziko asset ya dziko mudagulitsa mbwere kutiko kashikira mala ya kashikete it was a mess so how can Malawi think kuti niyo ngati hamene mula president mula number 3
What makes you think we should bring this one back? Take as many. Mutharika. Iwaja akula terat ruguta. That's why I leave a plan. It's surrounded by crooks. I keep on saying this because it's important. Malawi should realize this. When you see Timu Jaguera and the Timu Mutharika, azibanga uiga abo ambile ma president yo uiga Jaguera aba uiga Mutharika agaruga the way he looks looks terrible. It's odd. It's somebody that should sit down, not engage in the public events. Gachani, the former first lady in the tour, is embarrassing himself. He's old and finished. That's why he can't even talk on Zanzeru. All he does is threatening Malawi. Yeah, Malawi, this is a formera. If it's best to go, I'm a bunch. Malawi voted for a war, but it was a formera. Malawi cannot be intimidated. Intimidation to the test za intimidation Malawi safu na urumbu zobaga intimidate panopa nthayo kampasi muzanzeru zona uri Malawi azimva mujapangira president osati zofuna kuti umakweza temperature ya dziko temperature ikwere and you are hoping kuti temperature ikakwera then Malawians basa kangokutenga kuika ku state house because you are Peter Mutharika. Forget it. It doesn't happen that way. He's not even campaigning. As our president every day is meeting people. Campaign is smart. Kwamba fundo talking about it sogolo tapanga izi mavuto ndi awa tipanga zakuti taiga maziko anthu makakumana nawo smart as mai achinyamata meeting them as busa andani iwo akangoruluka idi fitri ndi milandu kalipa ukalipita ndani ife ndi ana unaziti kalipita azipita ku America zikakalipira dzukulu awo koma zoti aziti kalipira Malawi chifukwa another president because of chimene yawo zimene sitingavomere nzolakwika. So the best way is just to punish him come 16 September because he's embarrassing himself. It's a big embarrassment. He's losing it. Munthu sungapita mkulukulu papita pasungano mopsa za Malawi tinavomera za usiru 2020 Malawi ndi usiru Malawi anavota nkunena kuti inusito kufunani tufuna chakwe ndeo ndifa usiru because we did vote for him tasando opposite and then he wants our vote kuti abwerereso. He's a joke. He is a joke. Anyamarake nkumaturukwana anyamasona kumaturukwana ndifa kunyinda ndifa ndani but they are taking the cue from him. The whole party chibwiri chitongofuna umanyoza Malawi ndi Malawi kana raya and plan yo alibe sijadoba kamba sato pesa kuti solo mukakamba mukana menza Malawi kuti boma is broke when Malawi can see kuti boma is broke mukakamba ino plan yanu chani alibe plan angolongolola zopata chito chipoza za Mutharika alibe plan modifa maringa na basi ifeyo ndio pa 6 September tibwerese andala Mutharika ndeni abweresa abwera nachi sale na gangata na antigetu azasintha all these things mavuto sewa akazangu kuti basi alo wamboma the next day we wake up all problems are gone. Are we crazy? If you are Malawi utitola achani bodza lankumulolo this is a lie, a blue lie. And we think and they think Malawi is angkubire Malawi saraibo mngera mwenda ijaujira Peter Mutharika kaya Dubere kaya Joyce Banda kaya Akabambe ena ndani ajihana pori kwacha aliyesa ubwera bwina ena ndaiwala sore aswiri asona avura funa abwe simenezi zachibwana. Let's get internet iwo amuluzi amagamba kakira we are recording amuluzi amagamba kuti kumisonkhano ya opposition ingopitani muzika onena magule kala na kuti tubwera kubangwe kuno pitani you have an afternoon it's good an afternoon actually this my friend has an antapita kuma nzoti kumeneko sikakhasekiwa to get it trend to get it trend some dance some music then listen to nonsense you know zoti is nonsense then maybe leave as they are talking nonsense. So Malawi go and enjoy yourselves kumano zokamba zake nzachibwana ngati sisi zona kuti boma lili broke boma limakhala broke boma it's big news. Everybody would talk kuti Malawi is broke and Malawi is what Malawi is not broke. So why if someone go in the public Bible and talk about it mwina ndisire popo otherwise nanesoni zwali ngalowe ndaona ngatampeka samu koma ndimafuna ndine chiti chimodzi osati tipita kunkhani ndati malizi ndi chimodzi waka chapa ndopaseni 30 seconds malizi tsani
George mena makamba za munthalika wandikumbutsa mwambo ina wake amati vumbwe wokalamba nkhuku zimamulutsa pa mulomo osagwira vumbwe akakalamba nkhuku zimamulutsa pa mulomo pa ode vumbwe nkanyama kamagwira nkhuku makukamu predator wangu wakweta kukhangara munthalika simuna kulya kuloto kapena tupero rada kulya kuja vumbwe ndikanyama kenaka kamakhangati mphaka chabwino kamagwira kamaja nkhuku makukamu kamabwera basugwira nkhuku mapita nde vumbwe okalamba nkhukuzo zimamulutsa pakamwapa palibe chifukwa chosungira chinthu munthu kapena wamkulukulu nkumayembekeza kuti apanga zinthu zosintha miyoyo ya anthu amphamvu ngati ife kumene kuzungulira munthu ndipo Amalawi tichenjere tisakhale ngati kuti aliyense amene tikumuona apapa khalidwe ake sitidziwa aliyense tikumudziwa awa mapha maludino awa amatani awa mabandrama awa amatere awa adapanga kachigeti awa adatani aliyense tikhoza kumpanga describe andi si chimoso kuzi dziko lindi lathu ndiye kumamva ena hey inu mukuyankhula motere ayi you have the right to speak if yes we have the right to speak like we're speaking and it's true galu woti wakalamba simpita naye kuzimba mkatenga galu wakalamba pita naye kuzimba akagwiriyani basi nimalizepo mwamalize ndamaliza chabwino tufuate malize wa program yathu ndi nkhani yathu yotsiriza a president adziko lino adakumana ndi akuluakulu mpingo wa CCAP ku nyumba ya boma ku Lilongwe kumene a president anapempha akuluakulu amenewa kuti akhale patsogolo paitupita kutsogolo nkhani ya chisankho kuti alimbikitse nkhani ya mtendere izi zochokera kwa mtsogoleri wa dziko kupita kwa anthu amene ali opemphera kapena atsogolera mipingo mukuona ngati zofunikira bwanji kuti mtsogoleri wa dziko akhale patsogolo kuuza anthu nkhani yolimbikitsa bata ndi mtendere paitupita chisankho komanso ena angatengerepo phunziro lotani kuchokera pa zimenezi kuti paitupita kwa chisankho chikhale chisankho cha bata ndi mtendere tiyambira Mr. Mpekasambo tikamaliza ndi bwana Kasabulo tikaterekhota pa zomwe tibenthaira ndi ngopereka mphindi zochepa pamene zitatu kapena zinayi zitsanzo zakukhala ndi dziko lopanda mtendere muwapera kuchisankho tili nazo zochuluka kwambiri komanso zitsanzo zokhala ndi dziko loti mulibe mtendere ngakhale palibe chisankho tili nazo zochuluka kwambiri mwachitsanzo anapereka George pa Mozambique pompapa aliyense pano amasowa mtendere even ku Malawi kuno Mozambique is our neighbor. We had refugees. We had refugees. That's still here. Yes. Some are still here. Kusanje, that's still here. Kusanje swalipo. Yes. Zimezi jani zotsatira. Koma amene amavutika kwambiri ndi amayi ndi ana ndi okalamba. Mwanimvetsa kani? Amayi, ana, okalamba. komanso anthu aulumali Zikomo kwambiri. Ndiye chimene a president ananena kuti chonde pitani mukalimbikitse mtendere. Chifukwa chake nchakuti pa list ya anthu amene amamveredwa mdziko munomo pa magulu onse a anthu pa number 1 pali anthu amipingo kenaka kumabwera mafumu anthu andale kalu namba chanika manimvetsa kani ndi amene aja ndi the perfect agents of peace manimvetsa kani the perfect agents anthu enieni oyenera kuti anyamule uthenga wa mtendere ndi anthu amipingo muona kuti mbali ya president akuzindikira kuti chakuti ndifotokozere awa chakuti ndifotokozere awa apa inenso mbali yanga ndipange mwakuti ntchito iyi angandithandize ndi awa mwanimvetsa kani ndiye nkofunika kwambiri tikabwera m'Malawi muno ngakhale kulibe mavoti tili nazonso zitsanzo zomvetsa chisoni tili nazo zitsanzo zambiri zomvetsa chisoni zimene mdziko muno mukakhala mtendere mulibe ndipo nkosayenera kuti mtsogoleri wina aliyense adzitulutsa mawu owopseza kapena kupanga kulimbikitsa kusagwirizana kapena zipolowe mdziko munomo mchaka cha 20 I think kinali chani meje kuti tidaluza anyamata 20 kunzuzu adawomberedwa anyamata adapita 2011
anyamata 20 adzitho dzawo ena mwina adakakhala mwina pete pachapata ali mmodzi amene adakalandira munthalika udindo adapita tidakwirira ndithu anyamata athu 20 zimene zija ndi zitsanzo zokhala mukakhala ndi dziko loti mulibe mtendere tikupita ku chisankho chikuyenera kukhala chabata ndi mtendere ndi kungotenga maganizo a Malawi aliyense kudzera pakapepa lakaja mkungochonga mkwayika pamodzi sindikukhulupirira kuti zinthu zimene ndafotokoza apapazi zikuyenera kubweretsa phokoso mdziko chifukwa pa Chingereza amati timayenera kukhala ndi tolerance mdziko muno muona ife pano kuyankhula zina muona television ina kuyankhula zina wairesi ina kuyankhula zina wena akunyoza achakwera wena akutani ena kumamwina kwawo kumatu kwana kumene tikumaona zimenezo mmasamba mchezo mudaona pa achakwera atabwezera adatukwana ku munthu. That is an example chimene chijende chitsanzo cha kulolerana mukundipetsaka kulolerana nkofunika pamene tikupita ku chisankho chifukwa maganizo amasiyana monga ngati mwina kanda ndamvula mwina akavotera atupere kandi akasakula akavotera munthalika kaine mwina ndikavotera andani awa achikomeni ndi zisankho zimene tapanga mwanalibora achikomeni koma akwanitsa fee yodalibira pana upanga fundraising apana bora planta kuno masabata ibora uzapanga fundraising ndiye muona kuti ndiyo entertainment yomene simunga tukwane munthu kuti iwe ndi chifukwa chani kukamba zimenezo sitiyenera kutero aliyense ali ndi ufulu ino ndi ufulu wanu kukamba za munthu amene mwankonda ifenso ndi ufulu wathu kaya ndine ndi ufulu wanga kukamba zimene za munthu amene ndamkonda manimvetsetsa kaya ndi zifukwa zake zina zimene tunazo kuti kada atsogoleriwa akabwera akayima pa podium zotukwana azitambani mwasiya zonyoza aziyambani mwasiya chifukwa ambiri inu tikudziwani ndiye tufuna mutifotokozere kuti zimene munkachita zija ndi mavuto amene tilipo tinawo pano ndi chani cha nyuwani chimene mudzachite iziti moti nzovuta zimene zikupempha tilibe ufulu meso ukavota ndife mwandimvetsetse tikunena kuti anzanuwa akumanganso masikimu aja simunalephera kumangaja tiona ni njala yatipeze fotino simunakonze ndi anzanuwa akukonza moti kukamba zimenezo ndi mwano malubino aja munkaphaja anzanuwa akualemba ntchito pano apeza mtendere moti zimenezo ndi mwano ndalama zija mmaba zija ku green belt kaya ku salima sugar kaya 145 aja ndi mabiliyoni ambirimbiri ndalama zija anzanuwa ayika pamodzi ndi zimene amakugawira nizi kuti mudzikamanga mabridge m'masukulu moti zimene zo ndi mwano kuyankhula ndete kafusa kuti kodi zimene ziyazo mmatipanga zija mwaleka mudzapanga nochani kutsogoloko apa mukungotukwana mudzitifotokozerana kuti mudzatani moti zimene zo ndete tuyankhula mwano mchipongwe kwakumbusa zimene amachita ngati atsogoleri athu tidawo votera tokha ndete mchipongwe tikamasiyanitsa kuti anzanu ali pano watu suti samatinyozayi tikapatsa pressure amabwera nkufotokozera amalawi ndikudziwa mavuto amene mukwana koma padakali pano kumbali ya njala tona ndikubwera ng'amba ndi chifukwa chake ndalimbikitsa kwambiri nkhani ya tikonzenso madamu anzanu akumanga damu kunkholongo kudowa talakwitsa akumanga chani Shire Valley Transport chingala ndi chachikulu moti talakwitsa lero tikamakumbutsa kumafusa moda aganizo lyo adzingobwera basi adzingoti yankhula ife tisamafunse nzona ndi democracy amene ampeka samu mwana nkhani yake ndimenda kufusa dija ndafusa nkhani yake ndikufunikira kwa bata ndendere chifukwa china chimene chingapangitse kuti mdziko msakhale mtendere nkuti mukati muone ngati mukufusa mafunso munthu mukafusa funso mwachitsanzo mwangati pa masamba mchezo anthu amati akamatsutsana kana nda DPP kana nda UDF kana nda MCP kana nda chani muona mpaka anthu aja wamba kumatukwanana zimene zija nzolakwika. That's what I'm trying to address kuti tizitha kuyankhana mafunso bwinobwino manimvetsetse tizitha kuyankhana mafunso bwinobwino anzanuwa atenganso nifu akupereka ngakhale kwa azibusa kaya kwa anthu achani mabungo siyana tithandizeni kuti macha kuti tipeze chakudya ndi ulimi wanthirira akupanga madamu ena akupereka fertilizer uko akuti adimanga waonjezera ndalama ino adimanga simudayiphato ino adimanga amagula mbewu ndi munthu mmodzi moteka kumbutsa zimene zindotalakwitsa nkumasiyanitsa kuti awapanga zakuti ino munkapanga zakuti mudzasintha bwanjizi ndikuti talakwitsa tikatero nde basi chimene chikhali chifukwa choti tidzinyozeka kumasakana kumata zona zimene ndito democracy imene
so nkofunika kwambiri kukhala pa mtendere tiyeni tisinthe kaganizidwe kathu aliyense ali ndi ufulu oyankhula zimene nzake maganizo ake pa munthu amene akumkonda ine kaya ndimakonda atupere ndi wachinyamata nzanga ndili ndi ufulu oyankhula za atupere mwandimvetsetsa kaya ndiso ndi ufulu othaso kumudzudzula ndi chifukwa chake ali mtsogoleri wa chipani afuna kukhala mtsogoleri wa dziko ndisafusafusa ndimalize mayo tathokoza kwambiri Samu tathokoza kwa basi Mr. Mvula ndimangane ndo ineyo ndinene kuti a president anachita bwino kukumana ndi azibusa chabwino wa mpingo wa CCP wanzatu wa CCP wa andichi mpingo ndithu zikuzokhala zosiyana koma ndi mpingo ndithu it's one of chimpingo chachikulu ngati amene alili anzatu achiroma chikuti a CCP wa amene anakupita umene ndasogolera ama mipingo yonse major akunzuzu anzatu Livingstone Synod Nkoma Synod ndi Blantyre Synod. So this is overarching board imene imayang'anira onsewo imene inachita bwino kwambiri chifukwa amene ondema agent anthu ali nawo anthu a Malawi ndi wopembeza kwambiri zinthu zambiri zimene zinachitika ku Malawi kuno olu mtendere imene takhala nawo mu zaka zambiri wabwera chifukwa chokhulupirira Mulungu ndikukhulupirira kuti anzathu a CCP wa anzathu a Chiroma maanglikans ndi ena mipingo ina imene yabwera pakatipa chifukwa kuzera mwa iwowo chifukwa kamene dziko lino ikadali amtendere chifukwa anthu amenewo amapanga preaching mtendere ndikukhulupirira kuti a president kukhala nkhwanda anthu amene sanalakwise mwina ndingwapempha president kuti mmene ayambira ena anapita ena aja apa kumana ndi anzathu a CCP akhalenso ndi mpando wolankhula ndi mabishop achikatolika akhalenso ndi ena akuluakulu ena Anglican Church these traditional churches zimene zamanga nthenje kuti apange appeal for peace ngakhala mpingo wa Chisilamu kale mpingo wa Chisilamu anthu akumane nawo kuti wapemphe kuti akalankhule ndi anthu awo zinthu izi anzathu amene alankhula nawo ayike ngati agenda yawo mpaka September kuti mwina every Sunday azilankhulapo za peaceful election kuvomereza chifukwa tili ndi vanthu vena umu gulu la ulendo wa mtalika ife sizavomera ife zapanga zina zake zoopsa iwe how can you say zapanga zina zake masango sina banki kuti pano sina vote and how do you know kuti anthu achaza kuvotera iweyo mamoto pito kameme vanthu you are threatening people you are intimidating people wangokhala kunyumba kumangodya basi misonkho ya Malawi choncho I think kadomendo ipi so kumana ndi anthu amenewo achita bwino kumana na vula murubana abaje bisoka aragodia kunyumba kadomendo ipi yapati ngoja kandi mimi zingabwelele kama samusa ndika wine pangono so zimene waona nyanja waona nyanja ya mimi ndo kumana ngazi ndo kumati mambo da mama kumisama na Joyce Banda ru China analibize ujita ni Joyce Banda yes yada nene kwa arama kila kompili Joyce Banda so kuti ndi amene ndiyatendera kuti zama mwedwe apita mtarika kafuseni Joyce Banda so ndipembe kuti our president achita bwino ndiyapempheso kuti arowere ku Catholic apite ku Anglican arowe mipingo ina imene ilipo outstanding anzathu a Chisilamu awapitire amenewo awapemphe kuti abwere angwe nawo kuti apange appeal for mtendere ngakhale anzathu madonor agencies amene amakumana ndi zipani akhalenso ndi mpata wolankhula ndi anthu a mipingo because they are the only ones amene angabwerese mtendere caution kuti kubwere peace okuti ndale zisinthe zinayamba ndi anzathu a mipingo zinayamba ndomwewo anzathu achikatolika ndomwewo a CCP pa park nthawi imeneyo ndi anthu amene analimo mmenemomo so ndikukhulupirira kuti that makes the platform kuti without anzathuwa zinthu sizingayende bwino so it is only fair kuti a president apanga choose kulankhula nawo iwo anthu a mipingo asogoleriwo achione chinthu chamtengo wapatali kuti president amene ali incumbent
is appealing for peace. Normally, sizimateka tu. I mean, I'm a appeal for peace. I'm a Karako opposition. Because when it comes to the president, kumanena kuti pakari mtendere, kumapemphano, ndi chinthu chantengo patali kwambiri, choti tisangochitenga for granted. I'll caution something. Mavuto ena amene tili nawo mziko muno, unfortunately, akumoneka kuti akumachitika achwa ena mwasogolere omwe wa mipingo ali ndi zipani arowa matumba zipani akupanga support zipani. I speak as a researcher, political researcher, panopo we have got big ethnic differences kusempana mitundu, and most of it you find that even my church, my mipingo, and also they're funding those differences because to them they would prefer wow damina kanakara pampando uyu wakarapo uyu chakwera uyu ngwa kuchikawa chapakati ndi njewa, therefore situ kudi ya meneti madiera ali watu mene momo. So uzono kuti even uona mavieni ubena mapemperoena utena ndizina zikukala very destructive. So tingu hakumbusa kuti andu hame mpingo ndo ubweresa ntendere. Andu wose mena kupikisana ndana hao azakale ndimbari yona kuti ife tikanakonda kabambe chikondi muna machokera chakwatuku azatiyang'anira bwino, olo kuti ife tikanakonda munthu wakuti amachokera ku region yathu, olo ife tikanapanga mwakuti chifukwa chakuti ndi zimene zizi zikuoneka. It is dangerous, it is not good, and that mwina mwango ziso masokaso zina zimanenedwa zimachitika at a very high level of mpingo, meaning kuti you are trying to divide your anthu amene amapemphera, because in church omumpingo muzikiti muli aliyese zimakhala ngati muti muli aliyese zilosiyana. So mwina tipemphe kuti ife tilasogolera mipingo, we must be more careful going towards masankho kuti tisapange fani ethnicity, tisapange fani anthu kuti akondwere zina zosakhala bwinobwino or vote in the name of somebody because amachokera kwathu. Yeah, so iyo ndangoti ningonenapo sindipitiriza mvula siwambirisa ndisamaliza sona hauzo sama nodi program zibange so ina tizabange umene koma izi ndizona izi ona zinzona koma ndimapangira no nthawi kwa mfundo ofrika kwambiri kuti atsokolere amene ali ku challenge asakhale so batsogolo ubweresa mpatuko chicho chake chimene ndathokoza kwambiri mvula mungamanena anena misakasakula ulendo ndeka zakhali nthawi tizayibweresaso misakasakula mumaliza manje program entire detail ineyo sinilankhula zambiri chabwino. A president upereka uthenga kwa azibusa amene anabwera odzaona nchosadabwitsa. Ineyo ulankhula moyo pa Mulungu nthawi ya matipate mera matipate dziko muno kana 93 kana 94 takama president osiyana koma kuti niwapange rate ngati George Kasakula kuti kodi who is amene anosa kuti democracy amaidziwa, not just ungolankhula but even behavior. Then Lazarus Chakwera is a true democrat. Matipate democracy takaniwa president ambiri ena amati opposition akango unena zina zake mmene unena atupere pano kuti boma is broke. Ndiyoti Saturday kulakhala chilale a president kubwera penepo kudzalala kuopsa atupere ndo ndani wonga noti ziko lili broke ekumazidziwa chani zambiri timaziona ma president ena oloma phone umuimbira mu 20 minutes atuzapo fe mabwana makampani usambadzidwa even mipingo imene usambadzidwa ulemba pastoleta ndiyoti awaita nokusati house ukasambwadza pada linkhani pakomesa inuyo muzenga ndani wena mpaka nomankha pemphero nati niyankhe pemphero limeneli abusa alulaika basi uyankha chipongwe chokachoka. Not a president. Nikumbukira malemu Bishop Nkasa Zuza Zuza Paucheni hapa pakomesa
anamutengetsetsa chifukwa walalika zimene samafuna kunzuzu kumeneko nkhani zokha a president sachita zimenezo. So akamafunsa kuti pitani koma mukalalike mtendere kumudziko violence yokanga ndiyopita patsogolo zumakhala it's from his heart. Sakupisa kampeni kumpasa kuti violence yo angofuna ya opposition kokha koma chipande chawo zichita violence. No, ndimenalili ni munthu wa mtendere ndipo amafuna dziko lino mtendere. He knows kuti is in office to save, not as a master but as a servant, and he says it himself kuti servant leadership. So my friend management. Number 2, violence, tension ikupita patsogolo mdziko muno as we are going towards 16 September. And nzomvetsa chisoni akalakhala kuti atsogoleri onse are behaving like the president, tikanena kuti probably zinthu ziyenda bwino, koma we can't even guarantee kuti zinthu ziyenda bwino. What do we see? Amtalika unaona kuti ifeyo sizavomera chisankho sichitika, sizavomera uopseza Malawi zilababa kuti munthu wamkulukulu ufuna violence, iweyo anako adzukulu wako ali kunja ufuna violence because ufuna usangalatsa aka zako, usangalatsa zako amene afuna zizalamulira azabweresa cement. So because of that, I mean, Peter Mutharika is finished, it's gone. He's doing all these things because you follow, and because of that, you want to do akale sacrifice. Because of your ambition, it means all your supporters. Banoba, akazango lengeza ameki kayani 16 ka 17 ka 18 kuti wawina nchawera. Bas leo tizapita pa street tikambe violence. I keep on saying this, not because of anything against Peter Mutharika, but it's true. Is under police security, police government state protection. Nobody is going to touch him. And now, America, nobody is going to touch them. Nobody is going to fly to America to touch them. Afuna ananzao azafe because he wants to please his wife. He wants to please Ajisale. He wants to please Gangada to come back and ransack the treasury. That is wrong. Zimenez is santendere. ADBB clearly afuna violence hayajisango because anabagale amabezela zifuga meki mzimai chairperson wa make justice Annabel Ntalimanja kumuzunguza iwe chonji as if alibazi mambo alibazi mao ameana abereka alibo mhamena kwa obanda makwa. All of us here were coming from two people. That's how things are. Koma we kumba mbili ya justice Ntalimanja cholinga amchita intimidate azinama kuti justice Ntalimanja siwo chilungamo pano ali busy otichite chani chisankho tiza pange transmit manyo in this day and age munthu amakambeza manyo afuna zikakambazika zobera mapaka zija because amabera chisankho they know clearly kuti feo chisankho timabera. And my methods yo tinafika mpaka napo jaira umafika tsono umayuza tipex kumbiwa kose kuti mabera we are smart nkumaba za smart marenga Malawi ngaro kena kwa jaira basi umakwacha mafika umayika tipex and they thought they would get away with it. No, today kumegi there's a different system sabu iziwa yo sangabe. That's why tiba azaba tsapangima kuti it's because so to wrap up ntayata hani ndiya kuti ntendere kuti ubwere kuti tikhale chisankho chabwino ose atsarezi benachita president one mmene amachitira zinthu zawo za mtendere alibe violence sabweza mawu sabweza kutukwana alibe nthawi amangokamba vision yawo. Two, uthenga umene akupereka akana kaoti osapanga behave ngati a president apita Mutharika umangokhala kumangochi yakamba mvula ziya umadi yasamusa ungati nobody would bother with him, but the moment he comes out angokhala lo opcheza Malawi. That is what is raising the temperature. That is what is going to bring violence. Unfortunately, this violence, I keep on repeating this point because it's a very important point. People must know, Malawi, violence. You must know
Kuti your leaders are not going to be affected by this violence. It's your children. It's you. I mean, muzabita pa street umafuno kabanzanu because you think Mutharika hasn't won. I mean, muzabita kuti andu azap. And what will happen? Later on, muzakhala peacemaking in Chad ku Mozambique doesn't. Baroba, the people, the very person that was saying Mawa, there should be national charity demonstration. He's at the center house drinking tea with the very person he was fighting. Yet some people have died. As we speak, and now we were buried, dead and buried. Yet, you see, the person that they've died for is now busy, dining and whining with the very same person he was saying, Uyusana village. That's how it happened. So it's up to us, Amara. Our president is doing his part. Kuwaberantu, chondega pange preach peace kumene mubitako. Komano ifeyo. Let's do our part also. Let's reject the leaders that are fanning violence like Ibn Mutharika. Ndathokoza kwambiri Mr. Kasabo. Zikomo. Ndathokoza ndithu. Zikomo. Tizapite za program hii. Program hii na. Zikomo kwambiri. Ndathokoza ndithu. Pamenepa pakhaipa paperopa program yathu ya lero ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC. Tinaenda akuluakulu atatuwa Mr. George Kasakula, tikuthokozeni mnabwera bwana Kasakula. Zikomo. Komanso Mr. Mvula, tikuthokozeni mnabwera Mr. Mvula. Zikomo kwambiri. Komanso Mr. Kevin Mpekasamba, tikuthokozeni Mr. Mpekasamba. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ine ndi Blessings Kanache ndikufunireni zabwino zonse tikuthokozeni mali pamenepo kuonera komanso kumvera programu imeneyi. Mwana amene wadusa kummera mpoyamba samakabwereza